Mul on tere hommikust, armsad Arvamusfestivali külastajad, kes teid on siia kogunenud ikkagi mõned, hoolimata varahommikusest ajast. Ja ma eeldan ja loodan, et meil on üksjagu kuulajaid ka üle interneti, üle maailma. Praegu selles sessioonis me tahame rääkida suurest küsimusest mõnes mõttes. Pealkiri on siin küll Netflix versus Jupiter, Eesti televisiooni ja filmi ellujäämis võimalustest globaalsest digiilmas, aga laias laastus eks me hakkamegi rääkima sellest, et ühest küljest on tõesti digikultuur toonud meile sellised täiesti uued, suurepärased audiovisuaalsisu ja ka muu kultuuri tarbimisvõimalused läbi siis erinevate voogedastusteenuste, aga teisest küljest kaasnevad sellega ilmselt ka mitmesugused riskid rahvuskultuurile, kui kogu elanikkond läheb ära kuskile Netflixi hõlma, siis nad ilmselt ei jää siia ja tekib küsimus, et millised seejärel on Eesti kultuuri võimalused. Nii et sellised paradoksaalsed plussid ja miinused kogu selle temaatika ümber. Täna asume me neid paradokse lahkama esmalt koos siis, ma unustasin ennast tutvustada, mina olen Indrek Ibrus, töötan Tallinna Ülikoolis meediainnovatsiooni professorina ja eeldan natuke seeläbi tean nendest teemadest ka üht-teist. Ja järgmisena istub minu kõrval Toomas Luhats, kes on siis ERR-i uue voogedastusteenuse nimega Jupiter hing, pealik, juhataja, vedaja. Hing on väga hea. Ja minust veidi kaugemal istub Paul Ilje, kes on aastaid ehitanud üles sisuteenuseid siis endise Elioni sees, millest praeguseks on teadupärast saanud Telia. Tere hommikust. Jah, tere hommikust veel kord kõigile. Ja hoolimata kõigest meil tuleb siia mõningaid inimesi veidi juurde, aga teeksin siiski väikse testi. Et küsin kõigepealt, kellel teist on Netflixi konto? Käed üles. Suur enamus, 95% ma ütleks. Siis kas kellelgi on mõne teise välismaise voogedastusteenuse konto, näiteks Amazon Prime või midagi sellist? Okei, 2 inimest. Ja kes on vaadanud midagi Jupiterist? Ka 95% umbes. Nii et umbes nagu 50-50 või rinna vastu andmiseks on juba läinud. Olgu, läheme siis asja juurde. Jupiter on tulnud, et loodetavasti jääda. Miks? Jupiteril on ju tegelikult, teatud mõttes võib öelda, et Jupiter on just kui selline hügieenifaktor Eesti Rahvusringhäälingul. Eesti Rahvusringhäälingul on 3 telekanalit ja raadiokanaleid on meil 5 ja selle asja mõte on ju see, et ühest küljest koguda kokku kõik see hea sisu, mida on võimalik näidata ja teisest küljest pakkuda ka uut sisu, et tekitada lisaks veel vaatamisvõimalusi inimestele, näiteks ka noortele, kellel ei ole täna traditsioonilise elektroonilise meedia seadmeid ehk siis televiisoreid või raadioid, vaid kes põhiliselt tarbivad meediat laptopi kaudu või telefoni kaudu. Ja pluss voogedastus ikkagi maailmas kuidagi teeb sellist võidukäiku, et ei ole oluline, mis kell või kus sa oled, et sa tahad oma lemmiksaateid, lemmikfilme, lemmiksarju vaadata siis, kui sulle sobib. Ja seda Jupiter pakub. Lisaks otsevaatamise võimalused, et on ka ikkagi palju räägitud sellest, et kas lineaarkanalid nii raadios kui teles surevad, et ei sure nad kuskile ja üha rohkem neid vaadatakse ja hea ja mugav veebis otsevaatamise võimalus on ka kindlasti üks Jupiteri olulisi selliseid plusse. Paul Ilje, kõrvaltvaataja hinnang, miks oli Jupiteri vaja või kas oli?
jah, võib-olla hetkel veel vara öelda, kas oli vaja, aga tühja kõhuga praegu kulinaarsed assotsiatsioonid tekivad, et kui enne Jupiteri oli selline suur kauspott Borschi oli laua peal pardilihaga ja siis seal oli veel maitserohelist ja kõike muud laual, et siis küsimus on, et mida Jupiter lauale tõi. Et kas Jupiter tuli siis tühja kausi ja lusikaga või tõi midagi omalt poolt. Ja mulle tundub, et Jupiteri roll võiks olla võib-olla selline, Jupiteri roll võiks olla võib-olla sellise krõbeda muhu leiva ja sellise karulaugu pesto ja ürdivõi lauale toomine. Et kui siin proovida sellist konkurentsi olukorda tekitada, siis seda versust siin absoluutselt näiteks ei näe. Et ma arvan, et nad täiendavad teineteist väga paljud need teenused. Ja nüüd on küsimus, et mis suuna see Jupiter nagu võtab, et kas ta täiendab seda olemasolevat pakkumist millegi uuega, mis võiks olla see eestipärane Muhu leib natuke võib-olla rohkem, eks ole, kui samasugune borsisupp, mida Netflix pakub. Ja siis ma arvan, nagu võidavad kõik. Aga kui nad lähevad nagu väga sama asja tegema, siis tekib küll see küsimus, et aga milleks veel ühte platvormi on vaja. Ja teine väga oluline moment on kindlasti see, et jälle kulinaarne võrdlus, et kui vanalinna restorani ees oleks menüü ainult inglise keeles, siis kui palju tegelikult nii-öelda kohalikku tarbijat sinna restorani sisse läheb. Ja ma arvan, et kuna meelelahutuse olemuselt peaks olema mugav tarbida ja valdav enamus eestlasi siiski on harjunud tõlkega, lokaliseeritusega, eks. Et millal nagu Netflix sinna jõuab, et hakata pakkuma siis eesti keelde tõlgitud sisu, eestikeelset sisu, et tõenäoliselt seda ikkagi ei juhtu. Meil on liiga väike turg, et seda raha siit üldse tagasi teenida, sest lokaliseerimine ei ole ka odav lõbu. Nii et mina usun, et siin versust ei ole ja Jupiter saab nüüd näha väga värske asjana siiski, et kuhu see sisuprogrammi loomine nagu kujuneb, et mis suuna nad võtavad. Ja eks seda statistika pealt kindlasti ka neid otsuseid tehakse. No teadupärast on tegelikult Netflixi esindajad käinud siin Eestis nagu maas kuulamas nagu üksjagu praeguseks, mis puudutab uude Eesti sisusse investeerimist. Eks saab paari aasta pärast näha, mida see endaga kaasa on toonud ja eks me sellest võib-olla kuskil poole tunni pärast räägime. Aga Toomas, mis sa arvad sellest Muhu leiva argumendist? Kas on plaanis ses mõttes kuidagi Netflixiga siis konkureerida või siis täiendada? Ei, see on väga õige selles mõttes, et kui Muhu leiva all me mõistame ka eestikeelset või sellist Eesti sisu või Eesti kultuurile olulist sisu, siis seda ei hakka Netflix kunagi tegema. Eesti keele kirjandussaade Netflixi ei teki. Aga küll on need võimalused meil ja milles mina näen tegelikult Jupiteri nagu sellist suurt potentsiaali või tugevust tuleviku perspektiivis on see, et me võiksime üha rohkem keskenduda eestikeelsele draamale. Ma pean silmas draamasarju just. Kui me mõtleme filmidele, kui me mõtleme võib-olla joonisfilmidele või isegi dokidele, siis need on Eestis päris heal tasemel. Küll aga on täna probleem draamasarjadega, et sellist draamasarja, millega hea meelega läheks kuskile välismaale ja ütleks, et poisid, et näed, me tegime sellise asja, äkki tahate ka osta. Et sellist asja meil ei ole kahjuks õnnestunud täna veel eriti teha. Jah, me oleme müünud siin mõned stsenaariumid, mille järgi siis võib-olla teised teevad ka sarju, aga selline draamasarjade uue kvaliteedi leidmine, draamasarjade tegemine ja nende nii-öelda siis binge watchimine või üks osa teise järel ära vaatamine, nagu need voogedastuskeskkonnad ju pakuvad, eks. Et ma näen selles nagu sellist suurt tugevust, võimalikku tugevust. Ja teine asi muidugi me võiksime ka näiteks teha samamoodi, kunagi oli Eesti Rahvusringhäälingul Eesti telefilm. Ja selle kaudu toodeti filme, millele meil kõigil meeldib jaanipäeval kaasa elada. Et iseenesest mingi selline võib-olla madala eelarveliste filmide tootmise suund võiks meil tekkida samuti. Ja kolmas suund on see sama Eesti kultuur, muusika, kirjandus, kunst, millest ma ei tea, täna kuidagi nagu kunstist minnakse ikkagi väga mööda, eks. Et vaat selliseid saateid, dokke,
filme kasvõi, et just nagu tõsta ka seda suunda veidi. Aga ühest küljest see, et ERR-il on Jupiter, ei too midagi erilist kaasa selle eestikeelse draama tootmisele, eks ole, sellest on räägitud aastaid. Toob juhul, kui me hakkame seda tegema lihtsalt. Kas asjaolu, et ERR-il on voogedastusplatvorm, motiveeriks ERR-i sellesse valdkonda eraldi kuidagi senisest rohkem investeerima? Küsimus ei ole ju tegelikult ERR-is. ERR on avalik-õiguslik asutuseks, et me sõltume teatud mõttes Kultuuriministeeriumist ja sellest eelarvest. Et minu meelest on küsimus võib-olla nagu rohkem sellisel laiapindsel arusaamal, et kas me tahame seda teha, kas me tahame, et meie draamasarju vaadatakse näiteks nagu vaadatakse, ma ei tea, Taani sarju või Rootsi krimi, eks ole. Et kas me riigina soovime, et seda tehakse või mitte. Ja kui me seda ei soovi, siis ei pea seda tegema. Võib teha midagi muud. Väga hea. Tähendab, selles mõttes siinkirjutaja või siin selle mikrofoni kandja on sellega väga nõus. Sellest on räägitud juba aastaid ja tõesti tegemist on formaadiga, mida tänapäevane vaataja väga ootab ja tahab ja ilmselt ei saa rahvuskultuur elada ja õitseda, kui selles žanris ei tegutseta. Aga veidi räägiks Jupiterist veel, et te teete seal korraga kahte asja. Ühest küljest pakute eraldi välismaissisu, palju igasugu Briti seriaale ja nii edasi. Teisest küljest arhiivisisu. Et millised on need kureerimispõhimõtted, valikud, mida te seal esile tõstate, miks need Briti sarjad just, mitte mingid saksa asjad ja siis räägime arhiividest eraldi? Tegelikult me näitame sarjade vaates hanget, mis meil on kanalites tulemast tulnud või juba ostetud. Ehk siis hankeosakond on nii-öelda ka üks meie tiimidest, mis siis teenindab põhimõtteliselt kogu ERR-i ja ostab mingisuguse hulga draamat. Nüüd seni ei olnud tegelikult üldse sellist võimalust, et me saaksime näiteks panna mõne väga hea sarja korraga kusagile välja. Ja Jupiteri tulekuga see võimalus tekkis. Lisaks sellele, kui inimene vaatab keskmiselt 4 tundi telekat päevas, siis tegelikult meil on 3 telekanalit, et siis selle järgi arvestades võiks vaadata 12 tundi päevas. Keegi ei jõua nii palju telekat järjest vaadata. Ja nüüd ongi imelik lugu, et mõned näiteks ETV Plussi meie venekeelse kanali sarjad, mis on eesti keelde tõlgitud, eks ole, ma ei tea, Poirot näiteks. Me ETV2 ei näita parasjagu Poirot, aga inimesed tahaksid vaadata Poirot. On alati mingisugune hulk inimesi mingil arusaamatul põhjusel, kes tahab vaadata küll Poirot. Ja neil on Jupiteri kaudu see võimalus. Nad saavad vaadata seda hooaegade kaupa, mitut hooaega järjest ja nii palju, kui neil kulub. Et teatud mõttes me siis nagu kogu seda hankeprogrammi, mida me ostame, pakume välja vaatamiseks inimestele nii, et seda on ka võimalik nagu tarbida. Teine asi, meie jaoks on oluline kultuur. Me oleme võtnud sellise suuna, et me tahame otsida ja leida arhiivist vanu saateid, vanu dokfilme, või ka natukene uuemaid audiovisuaalseid tooteid, mida mingil põhjusel pole väga ammu näidatud või mille olemasolust paljudel juhtudel keegi midagi ei teagi. Ja selles mõttes on meil hea koostöö ERR-i arhiividega. Ja kolmas osa tegelikult on seesama nii-öelda uus, et kui me saame mingit sellist sisu, mida meie telekanalid mingil põhjusel ei näita või nendel ei ole kohta, siis me üritame ka leida sellist sisu ja seda Jupiteris esile tuua. Ja veel on siin väga palju muutujaid, et me näeme tegelikult päris palju statistikat või andmeid, et mida inimesed tegelikult vaatavad, kui palju nad vaatavad, mida nad tahavad vaadata. Siis selle järgi me tõstame esile enim vaadatud žanre või enim vaadatud, ma ei tea, sarju ja vastavalt sellele siis nende koht Jupiteris ka vahetub, et rohkem vaadatav tõuseb esile ja vähem vaadatav siis vajub natukene allapoole. Aga kui on näiteks midagi väga lahedat, mingi laulupeo dok, mille meie arhiivid on taastanud kuskilt aastate tagusest ajast ja me näeme seal noort Lembit Ulfsaki laulmas, vaat siis me tõstame selle ise esile. Et need on need põhimõtted. Räägiks olukorrast või sa juba mainisid, et teil on mingisugused arvnäitajad, eks ole. Te olete vist mingi 2, 3, 4, 5 kuud. Me avasime 22. aprill, nii et meil saab selline 4 kuud vist kohe. Milline seis on?
olete rahul, mida näitavad numbrid? Kui esimest korda käisin Jupiterist rääkimas, ma mäletan Ringvaate saates, siis Marko Reikop küsis talle omasel joviaalsel toonil, et palju te siis arvate, et teil seal inimesi üldse tuleb juurde. Et ma mõtlesin, et esimese täisaasta lõpuks oleks väga tore, kui 200 000 oleks. Et praegusel hetkel on meid siis vaadatud 400 000 brauserist ja see aeg, mida inimesed kulutavad, on tõusnud kuskilt 1,5 tunnilt või 2 tunnilt 3 tunnile 15 minutile nädalas. Et ma arvan, et meil on läinud väga-väga hästi. Et teeb alandlikuks ja paneb hea meelt tunduma. Paul, räägime natukene veel sellest Jupiterist, et kui sina kommenteerid seda veel kord seda sisuvalikut või mida seal esile tõstetakse, siis kuidas kommenteerid? No ma võib-olla tooks seda draamat nagu natuke teise nurga alt ja võib-olla natuke prooviks seda ellujäämisvõimaluse momenti adresseerida ka, et läbi ka sisuvaliku tegelikult. Et ma küll numbreid ei saa öelda, aga kui siin reklaamimüüjad, eks ole, meie meediaportaalid kurdavad viimased aastad, et pool reklaamirahast juba läheb, eks ole, Google'isse, Facebooki, siis Eesti sisurahast läheb juba ammu. Ma arvan, 80% piiri taha. Et kui me räägime nendest telekanalitest, mida sisse ostetakse, kogu sellest sisust, mida ostetakse telekanalitesse sisse, siis ma arvan, et ma ei tee liiga, kui ma ütlen, et see suurusjärk on umbes 80% sellest sisurahast, mida investeeritakse Eestis, see läheb piiri taha kuhugile, suurtele tootjatele ja nii edasi. Ja siin on nüüd üks küsimus selles ellujäämises, kus tulevad ka telekomi operaatorid mängu, et kui telekanalite vaadatavusest, ma arvan, umbes 80% on Eesti kanalid, eks, siis rahaliselt on võib-olla 8% see raha, mida sellest potist Eesti kanalid saavad. Ja siin peaks toimuma küll mingi nihe, kui me räägime sellisest Eesti sisu ellujäämisest või selle juurde tootmisest ja mida telekomid siin ka üritavad, eks ole, ise teha. Et see kodumaine sisu, ma arvan, on oluline, et tõesti jah, Hercule Poirot on väga tore ja muhe ja sa oled Tom ise kohtunud härrasmehe näitlejaga ja nii edasi, et see on kõik väga armas. Jah. Aga et mis mind on juba siis sellel ajal, kui ma telekomi valdkonnas töötasin, pani tegelikult natukene nagu muretsema, oli see sama trend, et liiga palju välismaist sisu me ise ostame sisse. Me ise ostame oma Eesti tarbijatele liiga palju välismaist sisu sisse ja me võiksime oluliselt rohkem panna tegelikult raha. Telekomi raha tegelikult on ju meie kõigi raha. Me maksame selle eest, et meile teenused oleks, internet ja televisiooniteenused, nii et seda meie enda raha võiks panna nagu rohkem Eesti sisusse. Minu meelest see on rohkem rootslaste ja soomlaste raha. Jah, Rootsi ja Soome pensionifondid küll. Ja ka tegelikult ERR-i puhul, et seda ERR-i ja raha teenimise asja on nagu pahaks pandud nüüd viimased, eks ole, mingisugune X aastat, et see nagu reklaam ja äri ei käi nagu ERR-iga kokku. Siis mina küll seda ei arva ja ma ise näen ka tegelikult, et võib-olla ERR oma sisuga võiks ka rohkemates platvormides ise olla. Et ka näiteks YouTube'is kas või läbi reklaamiraha teenida juurde endale. Et tegelikult ju ERR-i põhiülesanne on ikkagi leida maksimaalselt auditooriumi ka sellele Eesti toodangule. Mitte nii väga Poirole, aga Eesti toodangule ennekõike. Ja seetõttu, ütleme, mina ERR-i tooli peal, kui ma istuks täna, siis ma leviku eest hoolitseksin tõesti veel rohkem. Jupiter on kindlasti väga oluline osa, aga mina võtaks ka YouTube'id ja teised kanalid appi selleks, et ise ERR-ina eestikeelset sisu levitada. Ja just need koostoimimise mudelid, et kuidas see raha, mis meil selles mängus siin pöörleb, kuidas seda siis mõistlikult kasutada selleks sisuloomeks. Et seal ma arvan on need siuksed järgmiste aastate nagu küsimused. Ja just see samane telko, et miks nad seda eestikeelset sisu siis on hakanud ise tootma, et kas see ei ole piisav, mis juba on olemas või mida tootjad teevad juba. Siin oli päris mitu head küsimuse pojakest.
Lahendame võib-olla selle reklaami küsimuse, ma arvan, siin oli üks vihje, eks ole. Kui ma õigesti mäletan, siis Rahvusringhäälingu seadus ei keela otseselt näiteks veebis reklaami müüa. Ega ta otseselt ka ei luba. Kas sa lubad meile siin praegu midagi, et tuleb reklaam Jupiteri või ei tule? Praegu ei tule. Juba õiguslikult, et me toimetame FVOD-i valdkonnas ehk siis free video on demand. Ja selleks, et hankida AdVOD-i litsents, ma ei tea, stuudiote käest, selleks sa pead maksma kohe oluliselt rohkem raha või siis tegema mingit tulujaotust või midagi taolist. Et hetkel on meie platvorm üles ehitatud ikkagi sellele, et kõik Eesti inimesed saavad seda vabalt vaadata ja tasuta. Ja ilma täiendava reklaami või millegi taoliseta. Mis mind küll selles mõttes korraks pani mõtlema, et see sama YouTube'i minek, et näiteks, et see on ka nagu kahe otsaga küsimus, et kui me läheme näiteks ja paneme oma asjad YouTube'i ülesse, ütleme näiteks saated, siis järgmisena juhtub see, et tegelikult nagu me teatud mõttes kaotame kontrolli või osa kontrolli selle üle, et raha hakkab teenima sellega tegelikult ju sellisel hetkel ka YouTube on ju. See on okei, Tom. Mozart ka ammu enam ei kontrolli oma teoseid, et ega me keegi pole surematu. Aga kõik lähevad sinna. Näiteks, võtame hea näide, Anu saade või Pealtnägija, et kui jupitada, eks ole, ära lõikude kaupa, siis kindlasti on neid, kes ju ei taha tervet saadet vaadata, vaid tahavadki otsida just, kas sa eile nägid seda osa, eks. Ja reklaami all ma ei mõtle ka, et ERR-is peaks reklaami olema, selle poolt ma kindlasti ise hääletaks. Aga pigem seal, kus see raha juba on täna. Et kui täna Eesti firmad viivad selle raha YouTube'i, eks ole, siis võiks ka ERR-i abiga YouTube'ist selle raha tagasi Eestisse tuua näiteks. Teine asi siis ühel hetkel tekib YouTube'il selline upper hand ka läbirääkimistes, kus nad ütlevad, et teate, aga sõbrad, et nüüd ma vaatan, et kogu teie sisu on meil siin YouTube'is ja kui te tahate, et see jätkuks, siis uus see revenue share'i protsent on selline ja selline, mitte enam selline nagu teile. Sina ei saagi selle poolt olla, et ERR-i sul läheks YouTube'i. Siin just hiljuti YouTube või ütleme Google laiemalt rääkis läbi siis Taani muusikaõiguste omajatega esitas uued tingimused, et Taani siis õiguste omanike tulu võiks 70% väheneda. Ja ühesõnaga läbirääkimiste tulemusena võeti kõik maha. Seal ei ole enam mitte midagi. Ühesõnaga võib-olla see kontrolli loovutamine YouTube'il ei ole alati parim idee. Selles mõttes on Pauli mõttes nagu väga hea tera, et kui me vaatame maailma, siis tegelikult tõusevad ja hästi läheb nendel ettevõtetel, kes suudavad moodustada koalitsioone või selliseid ühispartnerlusi, suuri partnerlusi. Ja sellest räägitakse üha rohkem ka näiteks Netflixi, Disney Plussi ja HBO puhul täna. Et kas nad suudavad moodustada mingisuguse sellise partnerluse, et kuidagi nagu see sisu jõuaks veel paremini inimesteni. Et kõik taolised partnerlused tegelikult on väga suurepärased ja kui siin juttu oli telkodest, siis ERR-il ja Elisal näiteks on olnud selline koostootmise partnerlus. Võtame näiteks sarja Reetur, mis on praegu Elisas üleval ja jõuab sügisest ERR-i ja ka Jupiteri. Seal on, kui ma õigesti mäletan, mõlemad osapooled pannud umbes poole sellest eelarvest. Ja tänu sellele tegelikult on valminud üks, ma võin ikkagi julgelt öelda, üsna suurepärane sari Eesti mõistes täna. Spioonisari, et vaat kui selliseid asju suudaks nagu üha rohkem teha, et mitte ainult võib-olla Elisaga, aga ma ei tea, STV, Telia, miks mitte võib-olla ka mõne välismaine kaastootmine on veel täiesti ise küsimus, et seda peaks ka kindlasti rohkem tegema. Aga selliste partnerluste kaudu saame me tõsta tegelikult seda kvaliteeti. Jah, et see nädal on see muusikatööstuse teema ka üleval olnud ja siin Eesti Autorite Ühingu uus juhatus ja Vaiko Eplik on sellel teemal sõna võtnud ja tegelikult jõupositsioonilt ei toimi ükski koostöö, eks, et on autoriühingud ka ajalooliselt olnud tegelikult need, kellel on see jõupositsioon olnud. Ja ka EAÜ-d on Eestis päris palju sellest süüdistatud, et nad on monopol, nad on jõupositsioonil ja nii edasi. Et ega sihukeste jõudude kokkusaamisel head nahka ei tule, et see taanlastega võis ka samamoodi minna. Ja läbirääkimiste oskused, kui me räägime siin jälle ellujäämisvõimalustest, siis
noh, mina tean ühte väga head sisu läbirääkijat Eestis, et ta on siin praegu ka laval ja ma ennast silmas ei pea selle all. Aga et kui me räägime nüüd sellest, et näiteks Vaiko Eplik läheks YouTube'iga läbi rääkima, siis noh, seda ei juhtu. Et Vaiko Eplik on ülimalt geniaalne muusik, aga läbirääkimiste laua taga peab olema ka professionaalne ja ellujäämine sellest väga palju ka sõltub. Nii et kõik koostööd, ma arvan, on nagu võimalikud, aga tõesti, seal peab olema nagu väärtuse vastu ja see peab olema partnerlus. Noh, YouTube koristas Taani sisu ära, eks ole, et meil Eesti autoriõiguste kaitseorganisatsioon koristas YouTube'ist Eesti sisu kõik ära mõned aastad tagasi. Nii et ka see ei ole mitte mingisugune alus nagu heaks koostööks või läbirääkimiseks. Ja noh, tegelikult inimeste, ütleme, tavaliste inimeste jaoks ei ole ju vahet, kes kellega läbi räägib, kuidas, mismoodi. Nemad tahavad tarbida seda sisu, vaadata, kuulata ja kohe. Ja kui nad seda ei saa, siis järgmine hetk ongi torrent. Ja ma korra veel lähen tagasi selle mõnes mõttes kergelt provokatiivse mõttepojakese juurde, kus sa ütlesid, et kas võib-olla paneme liiga palju Eesti ressurssi välismaise toodangu alla, selmet ise toota. Kas Jupiter nende Briti sarjade näitamisega konkureerib Netflixiga või peaks rohkem panema ikkagi raha Eesti asjadele? Jupiter esiteks ei näita ainult Briti sarju, et kui protsentuaalselt vaadata, siis seal on palju Briti kraami, aga seal on ka näiteks Taani, Soome, Saksa, Hollandi ja nii edasi sarju, et selles mõttes väike remark. Aga ja ERR tervikuna ikkagi, ma arvan, on Eesti kõige suurem audiovisuaaltoodangut tootev maja. Me toodame kaugelt rohkem, kui me ostame sisse. Meie nii-öelda sisseostu hanketoimetuse eelarve on ikkagi väike osa kogu ERR-i eelarvest. Ehk siis meie suund selgelt on kodumaine Eesti kultuur, Eesti audiovisuaaltoodang. Kas me peaksime seda, ma arvan, et tegelikult Paul pidas rohkem silmas võib-olla telkosid ja seda, kui palju raha pannakse nii-öelda erasektoris selle peale, et kui võtta seda, kui palju näiteks ostetakse, ütleme, neid samu telekanaleid. Telia, Elisa, STV, kõik ostavad neid telekanaleid ja maksavad nende eest ikkagi päris palju raha, eks ole, välja. Et kui seda nagu summad kuidagi natukene nagu ümber jagada ja rohkem suunata Eesti sisu tootmisesse, siis see võiks olla see nii-öelda kvalitatiivne hüpe ka Eesti sisule. Et ERR-is pigem on praegu need asjad paigas. Aga võiks siiski teha rohkem Eesti draamasarju? Jah, võiks. Peaks. Juba me mainisime ka kaastootmise teemat siin. Taani telesarjade tootmise audiovisuaaltööstuse rahvusvahelise kasvu üks eeldusi, üks lähtepunkti oli tihe rahvusvaheline koostöö ennekõike Saksa ringhäälingutega, aga ka teiste Skandinaavia riikidega. Eesti nii palju, nii tihedalt ennekõike telemaailmas kaastootmist, koostööd ei tee. Mida peaks tegema? Mis võiks olla sammud selles suhtes? Rohkem läbi käima omavahel, rohkem mõtlema just nende samade partnerluste peale, mida Paul mainis, et need peavad olema tõesti partnerlused, mitte sellised, et üks partner on kuskil siin ja siis teised vaatavad, et äkki pudeneb meile ka midagi. Et partnerluse mõte ongi see, et see on võrdne. Ja Eesti ja suhtluses ma pean silmas seda, et tegelikult üks väga oluline asi Taani nii-öelda draamasarjade tõusus oli ka see, et Taani filmimaailm hakkas siis nii-öelda telemaailmaga nagu koos käima. Minu meelest, kas seal oli üks ülikool, kust filmi ja teleinimesed koos õppisid ja siis tekkisid need sõprussuhted sealt ja vahe inimestele, kes meid vaatavad, siis mõned aastad tagasi võib-olla oli selline aeg, kus nii-öelda filmiinimesed arvasid, et teleinimesed on nagu veits madalama kraadiga tüübid ja võib-olla ka vastupidi. Et sellised, kui nagu industry suudab nagu kõigepealt ühineda ise, nii-öelda sõbruneda omavahel ise ja teha midagi head ja siis teiste maade kolleegidega seda sama asja ajada. Ja käia, vaadata teiste filme, sarju, suhelda nendega, üritada aru saada, et kas meil oleks kaastootmise võimekust, kas meil oleks mingisuguseid ühiseid huvisid, mida me saaksime teha. Näiteks Eestil ja Soomel on ju väga palju ühiseid huvisid, kui me räägime tavalisest ärimaailmast.
miks siis ei peaks olema näiteks Eestil ja Soomel ühiseid huvisid, et teha, ma ei tea, suurepäraseid sarju piirivalvest näiteks või kuidas piirivalve toimetab mingisugune, kuidas võetakse vahelt mingisuguseid narkolaste või kuidas saadakse kätte kurjategijaid, eks ole, siin Eesti-Soome laevade peal. Tallink kindlasti oleks huvitatud sellisest asjast, Silja Line, Viking Line, eks ole. Teeme sellise hästi põneva süžee, paneme asja käima ja läheb. Ja sellise asjaga võib võita juba kuskil ka mingisuguseid auhindu, ütleme maailmas. Seda sarja saab müüa edasi maailma ja kui sa saad seda edasi müüa, siis see ju taas toodab selles mõttes, et me suudame uuesti teha mingisuguse järgmise väga hea idee ja teha näiteks sellest, kuidas Eesti arstid on läinud kõik Soome sellise sarja, eks ole. Et noh, hakkame kuskil pihta. See mõttemall, mis meil on, vajab kõvasti nagu muutmist, et kui Rootsis ärikoolis õpetatakse ärijuhtidele, et kui sa mõtled nagu alla globaalse turu, et kui sa keskendud ainult Rootsi turule, et siis sinu nagu võimalus või võimekus läbi lüüa on ikkagi väga väike nii-öelda äriliselt. Ja ma arvan, et meie see üks mure või see arengukoht on ka see, et me tegelikult mõtleme ikkagi väga palju ainult nii-öelda et saaks mingile kanalile nagu mingi asja maha müüa ja siis on nagu korras või noh, liiga tehes küll natukene, aga et filmitegija, et võt, kui ma saan need festivalid nagu läbi kammida, et siis tegelikult ma olen nagu oma märgi siia nagu jätnud. Et see, noh, et kui paralleeli tõmmata nagu Eesti kogu selle startup skenega või et siis noh, seal ei mõtle täna enam keegi selle peale, et teeks mingi laheda Harjumaa mingisuguse innovatsiooni. Jah, et mis siin Harjumaal võiks küll paremaks teha, et keegi mõtle niimoodi, et ikkagi mõeldakse selle peale, et mida nagu globaalselt võiks teha. Ja tänu sellele see edu tuleb, sest sinna, kuhu sa selle lati sead, sinna sa hüppama nagu hakkad, eks. Et meil on see latt sisu mõttes hästi madal. Ja eile tegin jälle selle muusika paralleeliga tegin ühe väikese arvutuse Spotify's, et kui palju siis on Ed Sheeran ja üks Eesti tippartist siis potentsiaalselt raha teeninud Spotify's. Ed Sheerani top 5 laulu on 30 miljonit teeninud ja siis Eesti selle tippartisti top 5 laulu on 5000 eurot teeninud. Ja loomulikult siin on see keelebarjäär, aga ma arvan, et siin on ka see mõttebarjäär ikkagi enne kõike, et Eesti artist ei mõtle algusest peale kohe selle peale, et ma panen nagu kõigil taon nii-öelda lambid kinni. Et ta ikkagi mõtleb, et äkki saaks sinna, et Otepääl on ju see Jaani kontsert, et äkki sinna saaks nagu A-lavale või et noh, et äkki kuidagi saab kuskilt mingisuguse kohaliku reklaami telijale näiteks müüa nagu reklaamimuusikaks või et noh, et see on nagu see lagi. Ja ma arvan, et see on nagu filmi ja saate värk ka. Ja noh, Netflixi üks selline pärand kindlasti on just see samane, et tuua filmitegijad, tipprežissöörid, tippnäitlejad, tuua nagu just kui sellisesse imelikku platvormi, eks ole, ja väga paljud ju tippnäitlejad on täna teinud siduvad lepingud Netflixiga. Praktiliselt kinofilme ei teegi enam näiteks, seal ütleme mingid Adam Sandlerid ja mingid sellised tüübid, eks ole, kes ongi 5 filmi Netflixile, mujale ma midagi ei tee aastaid. Et see on ka nagu siukene totaalne minu arust mõttemalli muutus, mida meil veel mina ei näe. Ja üks asi veel ka produtsentidele, et kui me räägime draamasarjast või ka filmist, et siis veel 5 aastat tagasi ma olin ka telko maailmas ja siis ma mäletan seda, kuidas me pidime paluma, et meelde tuletama, et kuulge, sõbrad, et olge kenad, et peale seda filmilevi kinodes, et olge kenad, et tooge meile vähemalt see kõva ketas, et me paneksime teie filmi sinna videolaenutusse üles, et ma luban, te teenite 10 000 eurosid sellega, et aga lihtsalt palun tooge mulle see ketas. Posteri faili sai Google'i otsinguga kätte, sellepärast, et tootjal endal nagu ei praegu ei ole käepärast. Mul ei ole aega, et ära praegu sega, et me läheme kohe Pusani festivalile, et palun ära tüüta mind sellega, eks ole. Ja assistent on ühe teise filmiga võtta. Jah, aga see on see sama nagu monetizing on selle nimi, eks ole, et lisaks filmilevile on VOD levi, on Pay TV levi, on FTV levi, eks ole, et kõik need aknad tuleb ära, nii-öelda see raha tuleb kõik ära tuua. Et see sama, et ütleme ka see sama kaastootmine või välismaale müük, et noh, et jumala eest, et see ei jääks kuidagi nagu sellise indiviidi laiskuse taha kuidagi.
No on juhtunud nii, et ma olen Eesti filmitootjatega sel teemal rääkinud, et laias laastus nende sissetulek siis Eesti telkodest katab neil enam-vähem kontori üüri ära nagu pikas perspektiivis. Alustuseks asi seegi. Jah, aga mis puudutab seda nagu filmi ja teletegijate rahvusvahelist orienteeritust, siis ma ütleks omast kogemusest, et filmi valdkonnas on see positsioon või see suhtumine muutunud siin umbes viimase 5 aasta jooksul. Ja mis arvate kommentaarist või võimalusest, et selline nii-öelda filmi ja tele koondumine võiks aidata just selle tele poole kuidagi nagu järgi Eestis, mis tõepoolest on väga Eesti turule orienteeritud ainult? Jah, selles mõttes, et suund on õige tegelikult, kas või seesama, ma ei tea, EFTA gala mulle näiteks meeldib, et Eesti filmi ja tele auhinnad on nüüd kokku saanud lõpuks on ju. Et ikkagi see koostöö on asja võti, et kui me oleme nii väike rahvas, et meil ei ole tegelikult ei raha ega ruumi ega aega selle jaoks, et me siin omavahel kiskleme või kuidagi näitame kellelgi peale näpuga, eks. Et me peame ikkagi nagu kokku tulema, üritama koos teha, üritama aru saada, et mis oleks meie võimalused välismaal, mis oleks need võimalused nii-öelda rahvusvaheliselt, nagu Paul ütlesid, eks, et see Rootsi ärikooli loogika, et globaalselt tuleb mõelda. Et iga asjaga tuleb mõelda kohe globaalselt ja siis on variandid eduks. Et sa võid teha Eestis nagu suurepärase sarja rahvamuusikast, eks. Aga kui sa teed seda ikkagi ainult eesti keeles ja ilma igasuguse nagu suunata, et see võiks ka välismaal kedagi huvitada, et siis temal seda rahvusvahelist edu ei tule. Võib-olla oli paha näide, aga rahvamuusika on mulle lähedane. Ei, no selles mõttes on hea näide, et näiteks mina ikka tükk aega nuputasin, et mis värk on, et mulle Läti kolleegid aastad tagasi siis demonstreerisid oma videolainutuse teenust. Ja kui nad filmi käima panid, siis see oli venekeelse dublaaži ja lätikeelsete subtiitritega. Ja need olid noored inimesed selles mõttes, sükene 25-30, eks ole, lätlased rahvuselt. Ja ma küsisin, mis värk on, et kas te nagu tõesti nii väärastunult vaatategi. Ja see nende jaoks on nagu norm. Et on, eks ole, siis USA film, venekeelne dublaaž on peale loetud ja läti keeles on subtiitrid all, on ju. No meile tundub, et natuke midagi on kuskil vist nihkes. Aga kui sa teed Eestis mingi asja ja ta on eestikeelne, siis sa pead kas või näiteks sellega arvestama, et seal Lätis on väga nišš minna ainult võib-olla lätikeelse subtiitritega, sest väga suur osa auditooriumist on harjunud sellega, et sinna on vene keelest peale loetud. Ja see venekeelne subtiiter seal ei toimi lihtsalt. Kui me räägime massist. Jah, kui sa teed niši asja, fine. See kannatatakse ära ka prantsuskeelne film niimoodi, et sa ise midagi aru ei saa, eks. Tundub, et oli päris lahe, aga... Võib-olla üks remark veel siia, et kui ma praegu mõtisklen selle peale, et me jutustame nagu hästi palju narratiivi, jutustame mingite saadete või mingite klippide või mingite lõikudena, eks ole. Siis kui me võrdleme näiteks BBC-ga, siis BBC jutustab väga palju narratiivi draamasarjaga. Et nemad panevad näiteks isegi, ma ei tea, David Attenborough on hea näide, et Blue Planet, eks. Et loodusdokk, super hästi tehtud, imeline dokk, aga nad on teinud sellest sarja, nad on selle ära formaatinud ja teatud mõttes, kas see on briti kultuur? Jah, kindlasti see on briti kultuur, see on briti audiovisuaalne toodang. Me peaksime võib-olla natukene nagu samas suunas mõtlema, et äkki kui me näiteks, ma ei tea, läheme teeme mingist karudest, teeme siin Paide metsast, teeme karudest, teeme saate, siis või Järvamaa metsas, siis see on väga lahe, aga äkki peaks mõtlema 6-osalise draamasarja peale, kus on inglisekeelne native speaker loeb alla ja siis me näitame seda Järvamaa metsades karu. Ja siis see karu tundub meile endale ka ägedam. Me juba rääksime selles samas kontekstis, ma haaran kinni, et me juba rääksime, eks ole, Skandinaavia teletootjate edust. Me olen palju rääkinud Taanist, aga Norra on ka nüüd täiesti nagu omaette fenomen. Norra eriti, seal on selge poliitika, et toetatakse riigi tasandil süsteemsemalt rohkem Oslost väljaspool olevaid asju. Et Norra elu näidatakse võimalikult mitmekesiselt. Kuidas meil on, kas me võiksime rohkem teha tõesti Järvamaa elust mingisuguseid telesarju? Absoluutselt. Kunagi lugesin kokku, et meil on 2 telesarja Lõuna-Eesti elust. Oli see Maimiku ja Tolgi komöödiaseriaal ja siis oli see Maaülikooli noortest oli ka mingi sari. Rohkem meil nagu väljaspoolt
Tallinna väga palju ei ole. No, see on selles mõttes, me räägime nagu Eesti oleks selline suur Eesti, selline 100 000 ruutkilomeetrit umbes. Et iseenesest muidugi me peaksime tegema, et tegelikult Eesti ei ole nii suur. Et Eesti on väike riik ja siin on, me näeme tegelikult meie sarjades ja näiteks tehti mingi Ida-Virumaa sari tehti hiljuti meil. Tõsi, mitte väga õnnestunud, aga sellegi poolest. Et näidata neid kas või loodust, eks ole, seda looduse ilu. Joosep Matjuse filmid, tegelikult dokfilmid on nagu suurepärane näide, kuidas peaks tegema. Ma vaatasin seda Joosep Matjuse filmi ja mõtlesin, et kas see on tõesti Eesti, et on siuksed mingisugused kohad, kus puud kasvavad nagu veest välja. See on nagu Tolkieni maailm teatud mõttes. Ja inimene on sõitnud 150 kilomeetrit Tallinnast, eks ole, tund ja ma ei tea, 45 minutit ja läinud kaameraga metsa ja saanud sellise pildi kätte. See on hingematvalt ilus. Me tegelikult selles mõttes me ei adu seda, millises kaunis maailmas me siin Eestis elame ja kui palju oleks seda ilu võimalik näidata välja veel rohkem. Jah, ja siis võiks ikkagi sinna juurde kohe mõelda globaalselt. et muidu läheb jälle selliseks kohaliku olustiku nagu kirjeldamiseks, aga et muidugi võiks teha. Näitame karu, aga ägedalt. Ja globaalselt. Sellega nõus. Ma räägiks natuke teemadest, mis mind ennast huvitavad. See oli hea intro. Suur tänu, Paul. Ei, lihtsalt õigupoolest asjaolu, et kui me läheme selle Netflixi juurde tagasi, siis Netflix tegelikult hetkel, Disney tuleb ka, aga laias laastus on hiljuti 2 CEO-d ütlesid, et teised VOD platvormid ei ole meile konkurendid. Nende konkurent on Fortnite ja teised uued kerkivad mänguplatvormid. Kas me võib-olla, kui me oma VOD tegime Jupiteri näol nagu mõnes mõttes isegi suhteliselt hilja, võib-olla me peaksime mänguasjandusega Eesti rahvuskultuuri osas kuidagi kiiremini liikuma. Kas ERR-il võiks seal olla mingi roll? Et ERR hakkaks mänge tegema? Võiks, aga ma arvan, et see on praegu nagu 3 sammu liiga ees. Et katsuks kõigepealt neid draamasarju teha, aga iseenesest Eesti mäng ju võitis alles hiljuti jälle mingisuguse auhinna, eks, et see mäng, Disco Elysium, mille eestlased tegid, et see mäng on maailmas ikkagi lennanud nii kõrgelt, et sellist edulugu polegi nagu kuskil ette näidata. Ja jällegi väga hästi tehtud, eks ole. Aga samamoodi Eesti, ütleme, nad kirjutasid vist seda küll Londonis, aga et eestlased seda tegid ja kohe mõeldi globaalselt ja tulemus on käes. Maailma parim mäng eelmist aastast on ju. Et kas me peaksime hakkama kohe mängi tegema, ma arvan, et see võib-olla ERR-i jaoks hetkel on selline huvitav, aga veel veidi võõras mõte. Aga tulevikus miks mitte? Just selles mõttes, et praegu on Jupiter mõnes mõttes keskendunud just sellisele passiivse vaatamise vormidele. Samal ajal kasvav põlvkond on kuskil mujal ja tahab teha teistsuguseid asju. Kui me räägime ikkagi rahvuskultuuris mingisuguste uutele asjadele orienteerimisest, siis võib-olla oleks aeg ka liigutama hakata. Võib-olla ei ole see RR, aga võib-olla mingi muu asutus. Ja siin on see küsimus nüüd selles, et mis on meil selline ajalugu, mis seda nagu toetaks ja kas meil on see industri mingil kujul olemas või et Soome see mängunduse edu minu arusaamise järgi on ka palju seotud Nokia lagunemisega või et ütleme, et mingi hunnik kompetentsi jääb turul üle, kes on piisavalt hästi ennast majanduslikult kindlustanud ka ütleme sellise spetsialisti tasemel ja siis hakatakse proovima midagi uut teha, sellepärast et lihtsalt niivõrd palju on neid spetsialiste kasutada ja Nokia Windows nii pikalt, et inimesed tahtsid sealt ära ja nii edasi. Et mis on see meie nagu tugevus ja kuna me oleme nii väike, et kas igasse asja nagu üldse peab minema ilmtingimata. Ma kardan, et see on ka üks Eesti selline igikestev probleem, et me võib-olla üritame liiga paljudes asjades olla, et muusikatööstuse näitel ka, et Soome ja Rootsi näiteks on väga hästi just saanud kokkuleppele selles osas, et mida nad teevad ja kuhu nad panustavad. Et Eesti jälle tahab nagu kõike teha. Et jah, see mänguvärk tundub nagu praegu kauge, aga võib-olla Gender suudab siin tekitada mingisuguse sellise
kujutan juba ette huvi seda, ja kujutan ette seda arutelu Kultuuriministeeriumis või ka näiteks Eesti Vabariigi Kultuurikomisjonis Riigikogus, et tahaksin sellele rahvusringhäälingule mingi sihuke suurusjärk mingi 4-5 miljonit juurde, et hakkaksime mänge tootma. No üks üle digikultuuri aasta eesmärke võiks olla, et miks mitte. Ei, nõus, aga see, ja vabandust, ma ütlen selle mõtte lõpuni, et see mängude tegemine nagu tõenäoliselt rahvusringhäälingu sellises tööriistakomplektis esimese hooga ilmselt see mõte väga võib-olla ei lenda. Et mul on selline tore küsimus teile, et te teate, et Netflixis on selline subscription, et te saate vaadata kõike, eks. Et kas te ei ole mõelnud seda sama Jupiterile, et muide kõik sisu on nagu tasuta, eks. Aga selline subscription umbes 5 €, et te saate sellist, ma ei tea, ükskõik väga sellist kvaliteetset või premium sisu, mida asjalt ei ole võimalik saada. Ja meil on näiteks eestikeelne tõlge peal või mis umbes selline. Hea mõte. Väga hea mõte, me oleme seda kaalunud, et kohe alguses, et kas me võiksime ja tohiksime teha seda vastavalt seadusele, eks ole, mingid subscription-based SVOD teenust siis nii-öelda Jupiterist teises faasis. Aga hetkel me oleme otsustanud, et me oleme ikkagi tasuta ja SVOD ei tee. Teine asi on veel, et tegelikult kui siin tuli jutuks see, et kas me võiksime mänge teha ja Netflix ja nii edasi, et siis Netflix ka ju ei tee mänge hetkel. Et Netflix keskendub ka sellele, mida ta teeb hästi. Ja kui võrrelda Netflixi Jupiteriga, siis Jupiteris töötab täna 2,5 inimest. Netflixis töötab paar tüüpi rohkem. Jah, pigem võib-olla, kui korraks nagu nii-öelda tarbija tooli istuda, et siis võib-olla kogu eestikeelne televisiooni sisu võiks olla ühes keskkonnas koos, et siin on jälle see kokkutulemise ja kokkuleppimise koht, aga kuna seda sisu on ikkagi suht nagu vähe, et siis ütleme suure 3 meediaettevõtte või telekanali peale üks selline sisuportaal võiks täitsa nagu olla teema, et ma arvan, et telkod on sellest kindlasti võitnud. Et omal ajal, kui need on-demand platvormid kõik tulid, et siis tegelikult telekanalid suhteliselt lihtsalt ja oma brändi tegelikult taandades isegi kohati ütleks, andsid selle sisu telkodele kätte. Ja täna on siis Telia ja Elisa peamiselt need teenused, kus kogu Eesti sisu nagu kokku saab ja kus seda nagu tervikuna saab tarbida. Aga just need teised ekraanid, et võib-olla näiteks sinna selline lahendus teha, et täna ütleme Jupiter on Pluto veel, aga et anda nagu Jupiteri mõõtu välja, et siis võib-olla võiks see olla nagu areng. Me võtame tasapisi nüüd auditooriumist ka küsimusi, aga ma haaran siit kinni, et on Go3, kuhu justkui nagu see erakanalite sisu on koondumas ja on Jupiter, ERR-i platvorm. Võib-olla tõesti paneks häivad ühte kappi, võitaks Netflix ja kuidagi suuremal rindel. Me oleme tegelikult rääkinud 3 inimestega sellest, et mõned sarjad võiksid tulla Jupiteri ja võib-olla ka vastupidi. Et neid mõtteid me veretame ja me oleme tegelikult Go3 inimestega heas läbikäimises. Ja see on juba hea algus, et me ei ole kuidagi, me ei tunneta, et me oleme tohutud konkurendid, mida me ei olegi, sest Go3 on ikkagi SVOD teenus ja meie oleme FVOD teenus. Pluss meil on, eks ole, raadiosisu, audiosisu, millest me pole täna isegi veel rääkinud. Aga ikka, õige, head koostööd, head partnerlused, need töötavad, need viivad elu edasi ja sellest sünnivad ilusad asjad. Palun. Teil on olnud väga sisuline diskussioon, aga mina nüüd võib-olla esindan seda inimgruppi, kes omab väga piiratud aega nii Netflixi kui Jupiteri sisu tarbimiseks ja veel see disclaimer, olen põhiliselt arvutiinimene. Ja nüüd, kui ma avastasin selle Jupiteri tänu reklaamides, minu esimene reaktsioon oli see, et okei, et otsime ta üles minu Samsungi TV-st, eks ole. Et kui ma niimoodi peale arvutiga terve päev töötamist istun kalli abikaasaga Samsungi nuti TV-s, et kus ta siis täpselt avaneb see Jupiter, eks ole. Ja siis ma sain aru, et ma pean toppima siiski sinna külge arvuti, eks ole. Ja jätkame nagu võib-olla minu põlvkonnale see ei ole väga suur probleem. Ma arvan, nooremale põlvkonnal on veel suurem probleem, et ühe hiirekliki asemel tuleb ühendada kaableid ja teha 3 hiireklikki, eks ole.
aga nii et minu küsimus nagu kõlaks nii, et kas te mõtlete ka hõivatud inimestele, tööga hõivatud, kes siis peale ERR uudised kell 9 koos abikaasaga arutavad televiisori ees, et okei, et no enne magamaminekut, no mida me veel vaataksime, eks ole. Ja minu küsimusel on ka teine osa. Kui me nüüd ütleme nii, et see telekamaailm ongi ära elanud, et noortel enam ei olegi kodus üldse televiisorit, eks ole. Miks siis mitte minna päris nagu sellise arvutimaailma? Vaata, Google'is ma saan märksõnade järgi otsida igasugust sisu, eks ole. Aga telekas mind häirivad viimasel ajal eriti need saadete reklaamid, eks ole. Kuigi on ju olemas saatekavad, nii digitaalsed, paberid, ikka ma, eks ole, kui ma põhiselt vaatan järele saated, eks ole. Lühita mingi järelvaadata saate sisse, siis kurat jälle tulevad nende järgmiste saadete reklaamid. Siis ma kerin, et alusta 6. minutist, eks ole. Et kas minu käitumine on niisugune perversne või on midagi selles teenuses viga? Lühike vastus teie esimesele küsimusele on jah. Ehk siis me tegeleme sellega, et jõuda äppina ka telekatesse. Apple TV, Android, Tizen ehk siis Samsung ja Webos või Webios. LG. Sellega läheb veidi aega. Me ei ole nii väga suured, et me peame arendama sammude kaupa. Aga miks ei saa ikkagi mõistada, see teise küsimuse olemus on see, mikrofoni. Ma näen saate nimetust ja minu aega kulutatakse reklaamimaks. Kas te mõtlete praegu Telia teenust? Ma mõtlen konkreetselt Teliat, aga ma mõtlen eeskätt Eesti Rahvusringhäälingu televisiooni. Seal on hästi palju tekkinud, ma ei tea, kas soomlaste, BBC eeskujul järgnevate saadete reklaame. Selle asemel ma tahaksin kasutada sisukorda, eks ole, saatekava, mis on digitaalne ja sellele lisaks võiks siis olla selline äpp, kus ma saaksin aru, sisestan 5 märksõna, loodus, ma ei tea, ajalugu, eks ole, mis on kättesaadavad saated, ütleme, need kõik saated võiksid olla iseloomustatud nagu mingid teadusartiklid või mis iganes 5 märksõnaga. Ja ma teengi endale järgmiseks 8 tunniks menüü, mida ma siis kavatsen vaadata koos abikaasaga, toetus nendel märksõnadele. Ja saan skippida kõik need totrad, eks järgmiste saadete reklaami. Olgu, suur tänu. Ma arvan, et see küsimus on enam-vähem selge. Põhimõtteliselt õige on see, et saatekavast peab kinni pidama. Et see vastab tõele, et saated peaksid algama õigel ajal ja siin on tegelikult ERR-il iseenesest veel väga hästi. Nüüd need reklaamid ei kao kuhugi, seda võite abikaasale öelda, et sellega kahjuks ei lähe hästi. Et reklaamid annavad mingisuguse väga selge väärtuse, et kui neid reklaamida, siis inimesed vaatavad neid rohkem ja paljud näiteks reklaamid, mis on, et vaadake praegu ETV2-st ka seda, muidu ETV2 võib-olla ei mindagi, kui seda ETV-s mitte reklaamida. Ja mina ütlen teile rahustuseks, et kõik tänased noored järgnevad teile, jäävad ka varsti vanaks ja siis nad maanduvad sinna teleka ette tagasi, et see on üks selliseid, ma arvan, Netflix, kui tuli, siis eks ole, nende tegevjuht ütles esimese asjana, et televisioonikanalid selliselt nagu nad on, kaovad kohe ära. Ja televisioonikanalid ei ole kunagi nii hästi elanud, kui nad praegu elavad ja vaadatavus pigem ikkagi kasvab. Nii et see faas, et inimesed on noored, on suuremat pilti vaadates hästi lühiaegne ja mööduv. Ja need noored jõuavad teleka ette nagu tagasi. Et see on üks suuremaid müüte kogu selles sisuäris, et noored ei vaata. Nad vaatavad küll, aga nad vaatavad teises toas, sest nad ei taha koos vanematega olla, eriti teismelised. Ja nad tahavad natuke teistmoodi vaadata. Nad samal ajal mängivad ühes ekraanis, teises ekraanis tegelevad siis nii-öelda passiivse vaatamisega ja kolmandas ekraanis suhtlevad klassikaaslastega. Et neil on lihtsalt see tarbimisharjumus teine. Mis puudutab võib-olla televisiooni ja järelvaatamise voogedastuse sellist erinevust ja televisiooni potentsiaali, eks ole, on pigem võib-olla mitte ea keskne, vaid selle funktsiooni keskne. Televisioon jääb laivi, see saate keskseks ja igasugune draama ja muu meelelahutus, mida saab järel vaadata endale sobival ajal, seda vaadatakse tõenäoliselt rohkem selles vormis. Aga kuivõrd me rääkisime televisioonist juba ja me jõudsime kuskil siin viimaste minutite jooksul mainida ka reklaami,
siis räägime korra ära ka, me oleme palju rääkinud ERR-ist ja Jupiterist, aga räägime ära Eesti eratelekanalite situatsiooni või hinnangud sellele. Reklaam teadupärast on liikumas kuskile mujale, kriis võib-olla jõuab lehtedest eratelevisiooni õige pea. Millised on nende väljavaated, kuidas te hindate? Noh, Netflixi juurde tagasi tulles, et üks nende fenomen oli ju iseenda äri ära tappa, et nad olid ju traditsiooniline DVD, USA-s Blu-ray laenutus, eks ole, ja nad said aru, et selle värgiga vist ei purjeta. Ja kõrval oli Blockbuster, kes kadus, eks ole, ja Eestis siis Videoplanet oli see ettevõte, kes pani väga kiiresti uksed kinni peale seda, kui Elioni videolaenutus turule tuli, on ju. Et siin on nüüd küsimus selles, et kas ja millisel moel saab nagu disruptida seda tänast reklaami ärimudelit ja kes selle siis kinni maksab. Ja mida on ka aastaid räägitud, aga milles ei ole jõutud väga kaugele. Ja siin on Eesti väiksus peamine probleem. On tegelikult interaktiivsus ja telereklaamidele mingi täiesti uute mõõtmete ja kihtide loomine, kus kasutaja saaks sealt tegelikku ka mingit väärtust kuni nii-öelda TV-shopi funktsionaalsuseni välja, et kui ütleme seal õnnes või pilvede all keegi kas kannab mingisugust riideeset või on seal laual mingisugune toode, eks ole, et siis kas sinna ehitada taha näiteks mingid poed ja asjad. Aga see on Eestis nagu liiga väike, et seda mudelit siin tõenäoliselt keegi välja ei arenda. Aga Eesti on väga kõrge just interneti, televisiooni tarbijate arvult. Kõik need interaktiivsused ja lahendused tegelikult on nagu täna suhteliselt lihtsalt võimalikud. Et mina usun, et telekanalitel on ka seesamane see koostöökoht ja kuivõrd nad nagu ise on valmis oma ärimudeleid disruptima, teades, et see neid uuringuid on ju palju, et ega reklaame ka tarbitakse ikkagi väga passiivselt ja nad töötavad pigem alateadvuse kaudu, kuna see second screen või companion screen on juba võtnud väga suure osa tähelepanust, et vaieldav on üldse, et kui palju telekat päevas vaadatakse. Pigem on ta ju väga paljultki ka taustaks lihtsalt mängime. Ja ta on ekraan, eks. Et tahtsin lisada veel sellele telekanalite, eratelekanalite küsimusele, et tegelikult on ju Kanal 2 suurema meediagrupi osa, kuhu kuulub Postimees, Apollo kinod ja mis kõik, eks ole. Ja 3 on Go3 osa, kellel on, eks ole, ka seal kanalid, VOD ärid ja nii edasi, et tegelikult nad ongi juba targalt nii-öelda sisenenud erinevatesse teistesse äridesse paralleelselt. Ja, seal on meil üks küsimus. Ja tere, mina Jupiteri väga ei vaata, olen Netflixi vaataja. Ma tahtsin just küsida selle nagu ekspordi kohta. Ja mainisite ka seda koostööd soomlastega, et ma ei tea, et Netflixis tegelikult on üks sari juba, kus eestlased on soomlastega koostööd teinud, mida saab vaadata. Minu nimi on Border Town ja soome keeles vist Sorjonen, kus muidugi Eesti näitajad mängivad kõik pahu venelasi ja kõik vist Venemaal võetud, siis nagu Venemaal toimuv tegevus on siis filmitud Eestis. Et kui palju meil tegelikult on seda oma sisu, mida üldse saaks eksportida. Et tehti, ma saan aru, et pank tehti vist selline, et mida võiks nagu eksportida, aga vist ei ole nagu õnneks läinud. Ja kui tõsiselt sellega üldse tegeletakse, et me saaksime oma sisu välismaale müüa? Sellega peab tegelema oluliselt tõsisemalt. Panga kaitseks paraku ma pean ütlema, et olin veebruaris veel, kui sai reisida BBC Showcase'il ja kohtusin seal Ungari televisiooni hankeosakonna juhiga. Ja siis ungarlane tuli minu juurde ja küsis, et kas sina oled sealt, kus see pank tehti või? Just, jah. Mõtlesin, et mis nüüd öeldakse. Ta ütles, see on mu lemmiksari. Midagi nii head pole enne ma näinud. See on täpselt nii, nagu Ungaris oli. Ta ilmselt sobibki sinna hästi, sest seda taustsüsteemi mitte teades on keeruline. Aga pigem see vastus on jälle see sama, et kui sa algusest peale seda asja selle mõttega ei ehita, siis seda nii-öelda eeslile hobuse nahka selja tõmmates sa ei saa hobust, et sa pead ikkagi algusest peale mõtlema selle peale. Aga sellega peaks oluliselt rohkem tegelema, et müüma neid samu sarju, neid samu stsenaariumi, mis meil nii-öelda õnnestuvad või peaaegu õnnestuvad välja. Et aga ega need maailma ostjad, eks ole, ma olen olnud vist 11 aastat ostja, aga need maailma ostjad on nagu oluliselt
teravamad pliiatsid, et nad ikkagi nagu ostavad seda, mida nende maadel tahetakse vaadata. Siin on heaks näiteks seesama Norra sari Lillehammer, mida on müüdud 140 riiki. Ja lõpuks Netflix. Jah, et noh, me peame lihtsalt tegema midagi sama head, mida inimesed tahavad vaadata, sest hea asi tõuseb nagu kõrgemale sellest. Kui keegi teeb midagi väga head, siis see tõuseb ja kõik saavad aru, et see on tõesti super. No, see on hästi, see Border Town on hea sari. Ma tahan seda vaadata, noh. Okei. Meil on 2 küsimust veel internetis, kui tohib. Palun, jaa. Loeksin ette, et esimene on Natalja poolt. Ootaks rohkem Eesti tiitreid Jupiteris või siis eraldi otsingumootorid, nii et saaks neid üles leida. Eesti keele õppijale on Jupiter super ja see väike asi annab suure lisaväärtuse. Tom, kas saad selle ära teha? Nojah, selge. Aitäh. Õige mõte, jah. Ja teine küsimus Steni poolt. Kas Jupiteril on huvi ka interaktiivse või ristmeedialise sisu vastu? Noh, tegelikult ta ju on ristmeedia sisu juba. Aga jah, kindlasti on huvi. Noh, näiteks ma ei mäleta selle programmi nime, aga kui vaadata Netflixi ühe teatud programmiga, mis on siis võimalik sinna ühildada, see on võimalik niimoodi, et sul jookseb Netflixis mingi sari ja paremal on see chat ja see kogu aeg chatid seal. See on tegelikult nagu mingi teema, mis mulle tundub maailmas on hakanud vaikselt lendama. Ja just nimelt noorte hulgas, et nad tahavad nagu oma sõpruskonnaga vaadata näiteks sedasama Border Towni on ju ja siis rääkida samal ajal, et vaata kui veider see Eesti näitleja on, et päris imelikult mängib venelast on ju. Nii, kui meil rohkem küsimusi ei ole, siis hakkame otsi kokku tõmbama. Ma võib-olla küsiks ühe lause küsimuse lõpuks, et seesama siin Lillehammer ja Eesti näide, eks ole, taanlased, norrakad on laiast lastus ehitanud selge brändi üles, et mis see nendepoolne sisutoode, kuidas rahvusvaheline auditoorium võiks seda ära tunda, see on selged brändid, selged kaubamärgid. Milline võiks olla Eesti argument, see on imelik maa Ida-Euroopas justkui, põhjas ka. Üks lause. Maailma kõige ilusam maa, kus toimuvad väga põnevad sündmused. Jälle meie tugevus on start-upindus, et näiteks mõned seriaalid on ju, mis nagu käsitlevad seda kultuuri ja üks filmgi on Eestis tehtud, eks, aga näiteks, et võtta, mis on ikkagi meie selline olemuslik tugevus ja kuidas seda, kuna see on maailmas ka teada natukene, et siis näiteks mina teeks mingi sihukese asja, ma teeks mingi start-upindusalase või teemalise draama. Või siis oleme tuntud kui rahapesumaa ja pank on läbikukkunud pangad. See on suurepärane sarja idee. Alati tuleb kuskilt alustada. Aga mis ma tahan öelda, tegelikult me peame õppima neid narratiive kirjutama, me peame õppima stsenaariume kirjutama. See on meie täna kõige nõrgem koht, kui me räägime audiovisuaalsest maailmast. Me olime Tomiga ühel samal sisumessil ja Tom ajas ühele HBO esindajale klaasi apelsinimahla peale. Mina ajasin tõesti teisele inimesele ajasin klaasi vett peale. See oli samal päeval enam-vähem. Me jagasime seda muljet ja kujutasime ette, kuidas need vennad siis seal oma HBO köögis saavad kokku, üks pühib endalt apelsinimahla, teine vett ja räägivad, et bloody Estonians, eks ole. Aga me tõenäoliselt olime need vennad, kes neile meelde jäid. Ja mõned aastad hiljem oli ka HBO Eestis, eks ole, Telia platvormil kättesaadav, nii et alati võib millegiga silma jääda. Nagu Estonian Mafia bränd näitab, negatiivne sõnum müüb. Olgu, suur tänu kõigile ja ilmselt tulevad siin edaspidi järgmised huvitavad ettekanded, millest mina mitte midagi ei tea. Aga tulge tagasi. Aitäh, head päeva kõigile.